Nod natur a ni di roi llais I bob un o bobl Cymru ar y dyfodol i'n hamgylchedd. Hefyd, dyn ni eisiau gwybod beth eich gweledigaeth chi a'r cama da chi'n deimlo sydd angen I gymeryd er mwyn cyrraedd y pwynt yna. Ar wefan natur a ni, mi welwch chi peth o'r gwaith a'r cama sy'n cael eu cymeryd ar hyn o bryd a hyn dyn ni'n ei deimlo sydd angen I wneud er mwyn mynd yn ôl i'r trywydd iawn unwaith eto. A hefyd ar y wefan naturani.cymru gallwch chi gwblhau arolwg neu mi allwch chi gofrestru ar un o'r gweminarau neu hefyd mi allwch chi wirfoddoli I fod ar un o'r grwpiau ffocws. Mae'n bwysig iawn bod pawb yn cymeryd rhan achos dim ond wrth weithio gyda'n gilydd gallwn ni sicrhau dyfodol positif i'n hamgylchedd yma yng Nghymru. Diolch yn fawr I chi.